Kaffikaagit nuannaarpalaarlu. Qaqortumi mittarfittaarnissartik kommunip allaffiani ullumi persuarsiutigaat. Toqqissialleqaanga akuerineqarmat torrak tassa ingerlariaqqissinnaanngorpugut. Ullormi manna piffissami sivisuumik utaqqineqarsimavoq. Ukiut immaqa oqaruma inuunermi affaa sinnerlugu utaqqivoq. Kommune Kujalliup borgmesteria aamma persuarsiorpoq. Ja, tassa soorunalimi maani malinnaanermi aamma misigivara innuttaasut nuannaarnerat paasilluarsinnaavakka aamma nuannaaqatigivakka. Taamaattorli aamma siulikka assorujussuaq eqqaamavakka. Suliniummi matumani aamma annertuumik suliaqaqataasimasut. Qaqortumi mittarfissap eqqartorneqaleqqaarneraniit ukiut 35 qaangiussimalerput. Taamani suleqatigiissitat Kalaallit Nunaannut ministereqarfiup 1981-imi pilersitai 1983-imi isumaliutissiisummik saqqummersitsipput. Tassanilu Qaqortup mittarfissaa eqqaaneqaqqaarpoq. Mittarfittaartussanngornerlu kommunimut sunniuteqassaaq. Tassa assigiinngitsutigut sunniuteqartussaassooq. Inissitsitersiornikkut inerisaaqqinnissaa periarfissaalerpoq. Aammali misissuisitsineq takutitereernikuuaa innuttaasut ikiliartornerat killutungaanut aallartinneqassasoq. Taamani aamma isumalluarfigivara. Tamatuma saniatigut aamma angallannikkut pitsaanerusumik atugaqarnissaq aamma isumalluarfigivara. Narsarsuup sikuiaarnera pissutigalugu angalaniarneq ulluni makkunani ilungersunarpoq. Qaqortumili mittarfittaarpat tamakkua pisarunnaasammata innuttaasut malugussussamaarput. Angalasaartunik taanna pingaarutilerujorujussuuvoq taamaalilluni ineriartorneq ingerlariaqqinnissaq aammalu alloriaqqinnissaq tassa pisinnaanngormat. Mittarfillu ukiuni 30 sinneqalersuni eqqartorneqareermat piviusunngortussanngornera sinnattuinnangajaavoq. Tassa soorunami upperivara. Aamma kiisami pinngortussanngormat nuannaaqaanga.